Okay, so this is um, standing. Okay. 推薦はちょっとわからない。山芋今帰ってきました。じゃあ推薦だけ。あ、わかりました。でもう松並さん上来てますね。Okay. So we need. あ、ちょっと待って。昨日もう掃除機は OK なんですよ。いやまだ。あ、まだでした。綺麗だったんでしてるかな。とりあえずじゃあ。Okay. So can you just check what's going to happen with him that we don't have sound, or can you just check that with him? Well, because he's not busy doing things, but then it's in the background. So can you check if you can wait until we're done, or what? You mean like? Yes. Just it's clear what is. So what are you gonna do now? So when we preparing. so when we record, can you be upstairs, or what do you need to do? しょうがないね。はい、待って。 Because now when we record, we cannot the sound. So is that 大丈夫ですか？すみません。まあ is that okay? I think so. Okay. Then we start. Okay. Then, okay, so this is the first take. And so yeah, let's go. So yeah, just you will ask to her. So yeah, can you ask him to yes with the introduction so that he can say hello my name is I'm the owner of this bar and that he's Japanese and like a little introduction of him. 簡単に自己紹介をしていただきたくて、お名前から始めていただいてもいいですか？はい。お願いします。藤岡義信と申します。浄土真宗本願寺派の僧侶をしています。Yes, he just explained himself. What do you want him to Okay, like so can you say so in personal introduction with his name, his nationality, and that he's the owner of this bar. Okay. Like an introduction, so that the audience will for the okay that they understand who he is. 山本さんもうコピーいきます？はい。あ、推薦作って。じゃあお金僕のバッグの中に一応。上にね、いくらか。あ、そうですね。あれで言ってください。お願いします。So try it again. OK。じゃあお名前と国と。はい。バーの。の OK です。浄土真宗一応入れときますね。はい、お願いします。はい、お願いします。じゃあ藤岡義信です。日本出身なんだろう日本出身じゃないよ。日本に住んでます。もう一回いきますね。はい、藤岡義信です。日本に住んでいます。浄土真宗本願寺派の僧侶をしています。私は、坊主バーというお店のオーナーをしております。Yeah, he just said he's the owner of this bar. And did he introduce himself like Yeah, he his just said name? he's Japanese and his name and yes. Okay, great. Okay, then next, can he tell the story why he started Rose, how it started with the story, like why did he start it and how did it develop over the year and what is can you explain what is Rosbar, what is it, what kind of place is it, What is it first? what is Rosbar, and then why did I start it, why he started. このボーズバーが、どんなところかということとなぜ始まったかというところについてお願いします。わかりました。坊主バーというのはスタッフが全員僧侶で営んでおります。なぜこういうお店を始めたかというとですね、日本の仏教は今儀式儀礼というんですかね、
そういうものでしか僧侶と接する機会がなくなってきておりまして、我々やはりこの仏教の教えをですね広めていかなければいけないという、使命からですね、お寺にいて、広めれたら一番いいんですけれども、お寺になかなか人が来てくれないという、現状がございまして、我々が街に出てこういうお酒を介してこういう形にすることによってたくさんの人が、興味を持って来てくださると、また敷居が低くなることによって、気軽に来てくれると。その中において、我々僧侶が少しでもこう簡単にこう仏教に触れていただく機会を作れたらなと思って、始めました。Okay, so this bar is, 松並さん大丈夫？ as you know, the owners are all monks, and the reason why I started this bar is because the わかる？ Buddhism in Japan はい。 isn't so popular, so not so many people, I guess, take it seriously, and unless it's, for example, an event, like a wedding ceremony, I guess some people believe in Buddhism, but if not, it's not so popular anymore, right? So he wanted to, I guess, expand, or he wanted to make it happen again. And that's why he started this bar. And if people can come to temples, it'll be easier. But I guess people don't these days. So he started this bar, and with alcohol, it makes it easier for people to come to this bar, right? So people feel more comfortable. It doesn't seem so serious. Yeah, it makes it easier, and people can study Buddhism or whatever. So that's the most reason why he started this bar. Yeah. Great. And can you explain some of the things that are happening here? Because there's chanting, there's a co-owner or another monk who gives talks. So the activities, the Buddhist kind of activities that are happening during the night, just that you can explain the different things that are happening. 実際に広めるためにこちらでしている、どんなことをしてその仏教を広めているのかについてお話しいただけますか？はい。簡単には1日2回ほどですね、一緒にお経をあげていく時間と、そこでお説法、法話って言って仏教のお話をさせていただくということをさせてもらってますが、もう一つはやっぱり個人的にいろんな仏教に興味を持ってくださっている方がいろんな問いをですね我々に投げかけてくださるので、そこで問答しています。1日に2回一応セレモニーはあるんですが、それプラス、来てお客さんと普通に仏教のお話ししたりとかいろんなことをしているということです。So like twice a day, they have this chanting thing, like official thing. But other than that, people come here and they talk about Buddhism, and they probably talk about the problems and like in person. That's what they do. Did he talk about the chanting? Yes. The chanting, if people do chanting, he mentioned that. Yes. And and can you talk about that there's a monk who comes to preach? Like who is that monk who comes to preach? Because there's Gugan. Gugan. Can you just explain who is Gugan? What does he do here? Gugan さんはどんな方でこちらで何をしている方かについて、お願いします。グガンさんはですね、目が全く見えない方なんですが、お説法をして全国を回るお坊さんなんですね。で、ここでもう、1日その2回のお説法の時間に、彼が皆さんに向けてお話をしてます。
その時にお客様から、質問とか、何かこう悩み事とかを公開でこう聞いてですね、でそれに対して、即興でこうお説法でこう答えていくということを彼はされてます。Okay, so as you know, he's blind, and so he talks about Buddhism, as he mentioned, twice a day, and he goes all around Japan and he talks about Buddhism, and when people ask him questions or their concerns, he will talk to them. That's what he does. Can you ask him what he likes most about his job of a bar owner? What he likes? What does he enjoy most about his work here? ここで仕事されていてどんな点がこう好きでいらっしゃるとかやりがいを感じる。そうですね。やはりお寺にいては出会えない方々とお話しできたり出会いがありますのと、やはりそうですね。やりがいの時はこう、仏教興味持ってくれたりとか方と出会っていろんな仏教のお話に花が咲いた時とかはとても楽しいなとかやっててよかったなと思いますね。でその人も喜んでくださって、結構言われるのが他ではこういうお話ができなくて悩んでたとか、宗教的な話とか人生のこととかをですね、世間でこういうお話とはなんかこういろいろ偏見を持たれるのがここではすごくすっきりとこうお話できるっていうのはすごく嬉しいってよく言われますね。One thing he likes about working here is that he can meet people who he can meet at temples. So lots of different kinds of people come here and they get interested in Buddhism, and that's when he, feels that's when he likes it working here the most. And some people say, as he said, lots of people say, I used to have this problem before, but I couldn't talk about it with anyone because people might feel kind of biased, or some people can't talk about their own problems because they worry about what others think about their problems, right? So, and when they talk about when people say things like that, he feels great. Okay, and next, can you tell us about the Vows band? So can you tell about how that he likes, that he's the instrument he plays, and that he's now in this band, and that the story about Vows band, and also that they will have a concert. What the concert is going to be about, and the kind of music they play. Just the story behind. バンドに関しては今度お話ししていただきたくて、どんなバンドなのかということと、楽器のことと、あとコンサートをやってらっしゃる。どんな音楽を、全体について、はい。坊主バンドって、坊さんが集まってですね、私がすごく音楽が好きで、そうですね、音楽が好きでずっとやってたんですけども、せっかく坊さんだしこう坊さんを集めてですね、仏教に関するような音楽ができたらと思ってまずは始めたんですね。でやっぱり音楽っていうのはものすごい力を持ってますので、音楽によってバーでの発信よりもっと広くいろんな方に発信できる機会が得れるんじゃないかなというのは一つあるんです。内容としてはですね、結構、コミカルなことの曲が多いんですが、仏教に関してとかお坊さんに関してとかそういうものを、結構コミカルな感じで音楽にしてこう歌ってるんですね、内容としては。でも中には、お経というものを、お経をアレンジしたような曲もあったりとか、昔の、仏教の歌というんですかね、和歌とかそういう短歌とかをアレンジして歌ったりするところもあるんですが、基本は楽しく
それでまあ笑えて、でまあ仏教も少しちょっと勉強できてとか楽しいなとかっていうものをまあ作ってます。はい、じゃあすみません、ここまで。First of all, he loves music, and that's why he started this band. And plus, they're all monks, so you know, the band do music about Buddhism. So they do music related to Buddhism or monks, but they're usually not serious. Like they can be funny, but still you can learn something from it. So sometimes they use old chanting and they kind of change it and make it music, but mostly they talk about Buddhism and monks and in a funny way so that people can have fun, study at the same time, because music has a big power. He believes it. He hasn't talked about the instrument yet, so That's great. Oh, that's fine. He doesn't need to. Great. Okay. Can you tell us for what? Yes. Yes. So can you tell him the thing where he starts the sentence that I told you before? That he starts a sentence and finishes the sentence. Okay. And that the sentence is. Being a monk means to me. Being a monk means to me. What it means to be a monk for me is something. What it means to be a monk for me is. 坊さんであることが、ご自身にとってどういうことであるかということをお話ししていただきたいんですけれども、お坊さんであることはというふうに始めていただけると、はい、これでも、そうですね、結構難しいんですよね、はい、まあ坊さんである定義ですか、それとも自分にとっての坊さんであるという。What it means to himself, right? Yes, him being, because he's a monk. So what it means that he's a monk. What it so yeah. Okay, because I want the audience to understand what it means that he's a monk. What is a monk? Maybe they're not sure what it means to be a monk. So that's what I want to just to that the audience says, oh, that makes him a monk, right? I want to know what about him is is monk, like so. Okay, then can you say I chose to be a monk because maybe? Okay, that's clear. そしたら坊さんになると決めたのはどうしてかというふうに話していただけますか。わかりました。Wait until the sound is over. まあちょっとその辺を全部まとめて。そうですね、いいですか。坊さんになると決めたのは、これはたまたまなんですがね、やっぱり仏教の勉強がしたいって思ったのが学生の頃でして、大学生の頃ですね。でもともととてもこう宗教に熱心な家庭に育ってます。でお寺ではないんですが、ただ母親は幼い頃にも出家しましたし、そういう背中も見てるのもありまして、で子供の頃から坊さんになりたいとは言ってた、ちょっと変わってた幼少期というか少年だったんですが、その学生の頃はボクシングをずっとやってまして、で大学もボクシングの推薦で入って、そのままボクシング漬けの毎日を送ってたんですが、ボクシングってすごくこうストイックで
ある種まあ坊さんに通ずるような世界だと思うんです。日頃からやっぱり、食事を制限しなきゃいけないという欲望との戦いですから、その中においてこう自己を見つめていくっていうことがすごく大事なスポーツでして、そういうスポーツに出会ったのがこう仏教との出会いというか逆にですね。でやっぱり自己を探求していくうちに座禅を組んだり瞑想したりっていうことをすごく興味持ってやったりとかで、宗教に関してすごくこう興味を持ち出したんですね、大学入って。でそれを突き詰めて、まずは最初は強くなりたい、心がぶれない強い人間になりたいというのが一番最初のきっかけだったと思うんですが、でそれを超えてだんだんこう探求していくと、人生とは何だろうって、なぜ人間が生きてるんだろうっていうところに行き着いて、初めはキリスト教にとても惹かれていったんですね。でキリスト教の思想で私はこれだなと思って、マザー・テレスさんがまだ当時生きてたんで、マザー・テレスさんに会いに行ったんです、インドまで。でその時にマザー・テレスさんに会えて、マザー・テレスさんの施設に行ったんですが、そこで彼女に会って、そこに行った瞬間、ここではないなとこう直感で思ったんですね。でその後に、日本に帰ってきてモヤモヤしてたんですが、親鸞という方の教えに出会って、なんか全てこうスッと分かったというか、そういう感じですかね。そういうのがいろんなきっかけがあって今私いますけども。Okay, so when he was university student, he wanted to study Buddhism. ちょっといいですか、ちょっと He was already interested in studying Buddhism as his family's. He comes from a religious family. Boxing a lot, and he went to the university, and again boxing was his big thing in his life, and boxing itself, practicing boxing, it's pretty strict, right? And that has something to do with monks, like boxing and monks. He thinks there is some kind of connection between boxing and monks. And as a boxer, he had to control his diet, and that's what monks do as well. So as he practiced boxing, he started how to say, like, caring about himself, or start thinking more about himself. And then he even got more interested in Buddhism. So he started zazen and meditation and that kind of stuff. But first of all, he wanted to be stronger as a person, more like mentally. And eventually he started thinking like what life is. Bigger picture. He started thinking that kind of stuff. And first, he wasn't interested in Buddhism. He was interested in Christianity. Okay. Yeah, he was interested in that, and he went to India to meet Mother Teresa. But when he went there, when he actually got there, something felt different. So he felt that this was not for him. And after that, he met his like a teacher, and since he met him, things changed, and that's how he got into Buddhism. Okay. So yeah, can you tell him we'll be almost done? Just a few more questions. Almost done. Yeah. Can you tell him that so that he can relax? It's going to be over soon. Just can you
Oh, Yeah, just tell him that he's going to be over soon and you can relax. もう and- ちょっとですので OK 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 Because I think he's getting a bit. Oh yeah, and if you can a bit, this can be otherwise in the picture if it's too Okay, far out. sure, So just yeah. a bit like this. Okay, so can you? Has he told us yet about that he has wife and children? Did he say that yet? Did he say that he has wife and children? No, he hasn't. Okay, so that he can say that he can explain that people usually think monks are not allowed to do anything, but in Japan it's more open, and he has a wife and children, and just it's more there are less restrictions that he can tell us this fact. So how people that because people have this thoughts everything is forbidden as a monk, and he can tell. So, so if you can start a sentence. People usually think everything's forbidden in Buddhism, and you can say, no, but I have children, I can do what I want, that you can say this. そのお坊さんでいらっしゃるとこういろんなことが制限されていたりして、こうまあ世間一般の人は、ね普通私たちからしたら普通なことをこう制限されているようなイメージがありますが、まあ奥さんとお子さんがいらっしゃるということで、he can just explain how open he is. That's what he. Yeah, like give example from his life. For example, he's married, and that it's because people in Europe think, oh, married, not possible. But you can say, oh no, in Japan, yeah, I can be married. That you can, and I can play music, I can drink alcohol. It's okay. That you can just tell people, because people will just know, okay, Japan Buddhism relaxed. Yeah. That you can. ね、例えばヨーロッパだったら、そのお坊さんと言ったらやっぱり、Yeah, with examples from his life. 結婚したりとかそういうことはまあないだろうというイメージがあるみたいなので、ご自身の立場から、お坊さんでいることはまあなんでしょう、もっとオープンなことであるというか、まあご自身の人生についてですね。まあもともとが私は浄土真宗という宗派ですけども、その浄土真宗の開祖っていうか開いた方は親鸞という方なんですが、親鸞は鎌倉時代ですね。鎌倉時代までというか、鎌倉時代はもちろん坊さんは戒律を守ってこうしなきゃいけないって皆さんが思ってるような、僧侶しか認められなかった時代に、いろんな思想遍歴を経て初めて結婚するんですね、仏教界で公に。で親鸞はもう戒律をある意味こう捨てたというか、南無阿弥陀仏の教えなんです。南無阿弥陀仏だけ唱えたら救われるという教えに出会って、戒律も守れない私たちも救ってもらえる教えというかね、出会って、それで難しいんですけどね、その宗派をずっとその宗派がずっとつながって800年今日本にありますけども、私はその宗派の人間なんで、特にこの制限がないんですね、もともと。私はだからそういう最初からそういう制限がない宗派ですから、特に偏見なく、普通の生活してると。でもやっぱり世間は結婚しちゃいけないんじゃないか、お酒飲んじゃいけないんじゃないかというのがとてもこう言われるんですけれども、いろんな考えだと思いますね。何でもやっていいわけじゃないんですが、人間はやっぱりこう煩悩というのをなかなか克服できないですから、克服できないままやはりこう仏さんの教えを聞いて実践していくしかないんですね。特に制限すればじゃあいいのかって言ったらそうではないと思いますし、戒律だけ守っていればそれが他に何やってもいいのかっていうわけじゃないでしょうし、これは日本独自の考えだと思いますけども、ちょっとこれ難しいですね。So he talked a little bit about history of his religion, I guess,
and he belongs to this very specific religion, and which was started by this person, and until a certain point, like 100 years ago, it was a very strict religion. This guy got married, and it changed a lot, and since then I guess it's more relaxed, and because he belongs to that religion, he actually doesn't have specific restrictions, so he can have like normal, as you say, like normal life, and he doesn't have that much restriction. Like people in general might think monks have very strict restriction, but the truth is he doesn't, and it's not that he can do anything, but it's not all about restriction. It's not all about following the rules. So Did he mention the wife and children? No, not personally. Okay. So before we 私もう一つはい付け加えても大丈夫ですかね。あ、いいです Wants か。 to add a little more. Oh, yes, maybe he can, the wife and children, maybe too. As a, That you want. I'm also curious about them, but if he wants, はい、 Yeah. お願いします。いいはい。で一番大事なのが今までその修行した僧侶が、救われるというか下脱して悟ったは救われるんですが、じゃあその特別にこう修行できる人だけが救われていいのかっていう考えにやっぱり一つ疑問が起きて、こういう運動があったと思うんですけども、救われなきゃいけないのはこう皆さんも含めて一般の方も含めてみんなだと思うんですね。全員がこう仏にならなきゃいけないというのがやっぱりこう親鸞の中にも起こったと思うんですけども、思いの中に。で大乗仏教という、日本では主流なこう仏教の運動の一つとしてはやっぱりこう皆さんで一緒に救われていこうというのがすごくあるんです。それはじゃあみんなじゃあ全員世間の人が全員じゃあ出家できて修行して悟れるのかっていったらそういう難しいので、その中でこういろいろ思想が展開されてるんですね。じゃあお酒飲んでる人、皆さんこうじゃあ摂取をしてる人、魚を釣る人全員悪なのかって言ったらそうじゃないと思うんですね。その人もじゃあ救われるためには、じゃあ坊さんも同じ生活をした上で大丈夫だよ、救われるよと、同じ生活して結婚もしていいですよ、じゃあ摂取もしますよ、しょうがない、生きていくためにはいろいろ必要ですからっていうのも一緒に実践しながら、それで手を合わせて仏道を修行して一緒に仏になっていきましょうという、教えなんです。Okay, so there was this concept that only trained people, like monks like him, will be saved. Like, I mean, I don't know the word, like when you like enlightenment. like when you die, like you become the Okay, god yeah. or something like that. And first of all, like only trained people, monks, can be saved. But he or like people in general had doubt, and like everyone should be saved. Yeah. So even people who drink, they should be saved. And if monks have regular lives like us, he can sort of prove that like he stand in our point of view, and it's really hard to explain, Yeah. but Okay. yeah. But that's fine. Yeah. Okay. Great. Okay. Last. Yeah. Okay. There's two more things I want. Yeah. So two more things, and then so what he likes to do in his free time, so that he can say, oh, my free time, like he has wife and children, like I do things with my children,
maybe he likes karaoke. He can say just a little, just short what free time what is and what his wife and children. お休みの時にどんなことされるのが。そうですね、やっぱり子供と一緒にいるのが一番幸せですね、今はそうですね、まあなかなか会うことがないので、丸一日休みっていうのがなかなか少ないので、本当にわずかな時間で子供と触れ合うということですかね、あれば。Yeah, he likes to spend time with his children. He doesn't have much time, so yeah. 私は子供の頃に両親と離れて暮らしたもんで、より愛情を求めて生きてきましたから、だからこそそのなんか愛情が欲しかったなっていう思いがものすごいあったんで、子供に対してすごくこう思いがあるんですよね。全ての子供に対してそういうなんか、だから私の周りには子供がものすごい集まるんです、不思議と。どこ行ってもこれは自分の才能だと思います。なんか不思議なんです、これは。どこに行っても。Okay. Then just to finish it, maybe if he wants to, he can say something in the camera, because invite people to visit Valspa. So in the camera you can say, "You're welcome. Next time you come to Tokyo, you want to experience Buddhist life. Come and visit I welcome you." Just in Japanese we can say it just in the camera. I'll just go closer with the camera. With that. これ日本語でいいんですよね。はい。 Okay. 東京に来た際はぜひという感じで、はいはい。Okay. Yeah. ぜひ、東京に来た際には坊主バーに足を運んでみてください。まあいろんな簡単な仏教体験も、できますし、まあ語り合うことも、できるので、ぜひお待ちしております。Great. Great. Okay. So let me. I get yes the. ああ、 Can you give me to? 撮る？ Yes.